и выкидывают нахер из этих. Тахана марсхьокху беттан 14-чу дийнахь, 30 шо кхечи, Совет пачхьалкхехь ГКЧП олу тоба Ӏедал карчо гӀоьртина. Ӏедал лакхарчу даржхоша махкахь чолхе хьал кхайкхийра цу дийнахь ГӀирмерчу Форос олучу меттехь садоӀуш волу президент Горбачев Михаил зӀенах дӀа а хадийна. ГКЧП-н юкъахь вара 8 стаг. Кхаа дийнахь хиллачу путчо йохийра Совет пачхьалкх, цу махкахь дехачу къаьмнийн дахар хуьйцуш. Нохчийчохь, кхечу республикашкахь санна, адам араделира ГКЧП оьшуш хилар гинчул тӀаьхьа. И нах кхин чу ца бирзира меттигера Ӏедал хийццалц. Оцу деношкахь коьрта турпалхо а хилла дӀахӀоьттинчу вайн махкахочо, хӀетахь Оьрсийчоьнан Федерацин лакхарчу кхеташонан урхаллехь хиллачу Хасбулатов Русланан хетарехь, нагахь санна путчан декъашхой жимма а тӀахъаьлла хиллехь, уьш тола а мегара, амма тӀаьхьарчу хенахь Оьрсийчоьнан куьйгалхоша гайтина йолу къизалла гайта цу хенахь Ӏедалехь хилла нах кийча бацара. Марсхьокху беттан 21-чу дийнахь ГКЧП-н декъашхой дӀалецира ша-шена тоьхна велла чоьхьарчу гӀуллакхийн министр Пуга Борис воцург. 1994-чу шарахь чиллан баттахь Оьрсийчоьнан пачхьалкхан думо амнисти йира ГКЧП-хь дакъалаьцна аьлла чубоьхкинчу нахана.